YouTube чохь хезаш вуй со. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, мархан сахьанашах лаьцна доцца хьахор ду вай. Цунах коьрта вайна оьшуш дерг, цунах хьакхалуш долу хьукма, иза хьанна тӀе дала дезаш ду, мел дала дезаш ду, цу гондахьа къамел дийр ду вай, иншааллахӀ, цунах, яра кху юкъахь хьахдина дерг вайн тоам хир болуш, шена оьшучунна хаттар жоп хир долуш. Ткъа закатул-фитр вайн ма хаарий, иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь сецар ду, иза ваджиб ду аьлла Ӏелим нах бу. Ткъа иза чӀагӀдина суннат ду, и ваджиб ду, и аьтто болчунна тӀехь аьлла Ӏелимаш наха. Делан Элчано, Ибн Ӏаббас, Ибн Ӏумарс дуьйцу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «فرض زكاة الفطر» аьлла, дош хьахдина цигахь. Делан Элчано фарз а дина, тӀедиллинера закатул-фитр, мархан сахьанаш. ТӀедиллинера في رمضان، على الناس صاعا من تمر аьлла. Мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, иза сахь финикаш аьлла. И сахьа, иштта цхьа муха олу цунах, тахана иштта цхьа бараме хьаьжча, иштта цхьа мелла, цхьа 2 кил, 2 кил, ах кил чу даххал бохург ду иза. Иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, 4 муд ю-кх иза. То есть буй буй, биъ буй, средний биъ буй буй, иза цхьа сахь лоруш ду. Ткъа Делан Элчанна куьйга барамал аьлла лерина иза Ӏелимаш наха. То есть иза средний саг вуй, средний саг, среднего телосложения. Цунна биъ буйне лаццала ялта ду-кх иза. Иза цхьа сахь ду. ТӀаккха и сахьа Делан Элчано цу хьадисехь деанарг, Делан Элчано амар динера, фарз а дина тӀедиллинера, и сахьанаш далара финиках хуьлийла иза, я, масалан, сухой молоко хиларх цу хенахь лелош, якъин шура юй, как дам ду-кх иза, шуран дам ду-кх иза, можно сказать. ТӀаккха я цунахий, я мукхахий, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху. ТӀаккха иза хьанна тӀехь ду аьлла аьлча, цу хьадисехь деана иза: «على كل حر وعبد», лай валехь, вацахь, паргӀат валехь, массарна тӀехь ду иза, «على أنثى وذكر». Боьршачарна, зударшна массарна тӀехь ду иза, бусулба болчарна аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина цу хьадис, Бухари чохь деана долу хьадисехь. Иза, цунаха, иза билггала Делан Элчан суннат ду, иза массо а хенахь Делан Элчано лелийна ду, леладе баьхна ду иза. ТӀаккха, «أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة», Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу риваятехьа, иза Ӏийд ламазе нах арабовлале дӀасадекъа дезаш ду аьллера боху. То есть амар дина цо иза дӀасадекъа аьлла, Ӏийд ламазе нах арабовлале. Цунна ханна Ӏийд ламазе нах арабовлале дӀадала дезаш ду закатул-фитр. ДӀадала дезаш ду закатул-фитр. Иза сахьабашкара деана. Цул тӀаьхьа и доцург, масалан, забиб луш хилла аьлла деана, забиб бохург, иза юкъ кишмиш юкъ забиб, якъин кемш. Иза луш хилла аьлла деана. ТӀаккха Дала Къуръан чохьа хьахдина долу СаӀид ибн Мусаййибс дуьйцу, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазизо элира аьлла: «قد أفلح من تزكى», аьлла, Дала Къуръан чохь хьахдина долу бакъволу декъала хилла-кх, декъала хилла-кх закат делларг аьлла, я ша шен нафс цӀандинарг аьлла, Дала Къуръан чохь хьахдина, и декъала хилла-кх кхузахьа лууш верг, мархан сахьанаш делларг ву аьлла, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазизо. Ткъа цундела иза закатул-фитр олу цунах Ӏарбу маттахь, закатул-фитр боху, фитр боху марх дастар ду. Закатул-фитр марх дастина, марх дош дийнахь луш долу закат ду-кх иза. Ӏарбу маттахь дословно цунна перевод дича, марх дош дийнахь луш долу закат ду иза. Иза, вайн ма хаарий, мискачу нахана луш ду иза. Мискачу нахана луш ду иза. Ша закат дохуш болу нах буй, закат дохуш болу нах, ахчан закат дохуш болу нах, царна луш ду иза. То есть бехачарна луш дац иза. ТӀаккха, амма цхьаболчарна моьтту иза бо беран бен луш дац. Бо беран бен. Бо беран луш ду иза, мискачу сагана луш ду иза, пекъарна а луш ду иза, декхар волчунна луш ду иза. Закат дохуш волу сагана, «إنما الصدقات للفقراء», аьлла-кх Дала. Иза оцу аят чохь хьахдина долу мел йолу и уровень юй, мел йолу и категори юй, цунна и закат догӀуш ду. Цунна и закатул-фитр догӀуш ду. ТӀаккха ша и декхар, ша и хьан тӀехь ду иза аьлча, хьан тӀехь ду закатул-фитр? Вай аьлча, и закатул-фитр тахана хьайий, хьан куьйга кӀелахь болуш болчу наханий хьан даа ялта дуй хьан тахана? Тахана даа чохь хьалакхаьлла хӀума дуй хьан, таханий, кханий? То есть тахана марха достуш хилча, марха дастале хьалхий, марха достучу дийнахьий, хьан даа хӀума далехь чохь, и сов даьлларг дӀадала дезаш ву хьо. Иштта аьлла Ӏеламнаха. То есть иза мел къе хила везаш ву и саг аьлча, иштта къе хила везаш ву. Тахана хьан леа йоам бен йоцуш хила везаш ву иза тӀера даккха. И цундела тӀера долуш доций гуш ду-кх вайна иза. И тӀера долуш доций гуш ду вайна, чохь, масалан, хьан лаьтташ дамгали ду-кх хьан, масалан. И дамгали хьан чохь лаьтташ далехьа, хьуна тӀехь закат ду-кх, хьуна тӀехь мархан сахьанаш ду-кх хьуна тӀехь. ТӀаккха иза Ӏеламнаха хьан тӀехь ду аьлла хьахийнарг ду иза. То есть хьо мел чӀогӀа къе валехь хӀинца, муха хуьлу хӀинца, и наха гӀовшах луш, гӀовшаха сакъанаш луша, гӀовшах гӀо а деша, ди ду-кх иза. Тахана, масалан, даже пекъар валехь, миска валехь а, цунна догӀу закатул-фитр. Но цо дала деза-кх иза. Цо дала деза-кх иза, масалан. Иза шен чохь хьан леа йоам елехь. ТӀаккха кийрахь долуш долу беран тӀера догӀий аьлла закат, ша мархан сахьанаш аьлла, Ӏеламнахана юкъахь хьан ма-хаъара къамел ду, ткъа Ӏусман ибн Ӏаффанца луш хилла аьлла деана иза. يعجبهن أن يعطوا زكاة الفطر عن الصغير والكبير، وحتى على الحبل في بطن أمه аьлла-кх. ТӀаккха цара жимачун тӀера, воккхачун тӀера мархан сахьанаш лора, даже кийрахь долуш долу беран тӀера а лора аьлла, деана Ӏусман ибн Ӏаффанигара, радияллаху Ӏанху. Амма фарз дац иза, делча дика ду-кх иза кийрахь долуш долу беран тӀера. Чу са дуьллина долу бер делахь, масалан. ТӀаккха иза мархан тӀаьххьара марха долуша, малх чу бузалой, и дуьнен чу долахь тӀаккха тӀедужу иза далар цунна тӀера. ТӀаьххьара марха дуй, кхана вай я Ӏийд ду аьлча, оцу малх чу бузалой, дуьнен чу даьлла долу беран тӀера мархан сахь луш ду, я и малха, хӀун олу цунах ала, и малх чу бузалой, масалан, велла волу саг вуй, цунна тӀера мархан сахь луш дац. То есть и малх, тӀаьххьара малх чу бузар дуй, иза, и закатул-фитр тӀедужу я ца дужу аьлла, то есть и оцу меттехьа цунах гӀуьртина ду иза. Даже бобер далехь, масалан, бобераш дуй, бобершна тӀехьа ду мархан сахьанаш. Боберан тӀехьа мархан сахь ду, цунна тӀехӀоьттина волу нана елехь, цунна деда валехь, цунна велийса цунна тӀера мархан сахь лур ду. Иша, та бобершна тӀера цхьа мо дац аьлла моьтту-кх цхьаболчарна, бобершна тӀехьа мархан сахьанаш ду. И ша цунна маьӀна, Ӏеламнаха цунна маьӀна дийцина, оцу мархан сахьин маьӀна дуй. Иза: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم صدقة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث, аьлла-кх. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза мархан сахь тӀедиллар бахьана хӀун дара аьлча, طهرة للصائم, марха кхаьбна волу саг и цӀанвеш, сенах цӀанвеш, цо дийлина долу цуьнгара боьхама, багара даьлла долу гӀалат а, вон дош а, то есть цунна искупление юй, цу, масалан, марха, муха вай элира-кх вай, мархан ял кӀезиг ло, АллахӀ хьашт вац, нах кхобуш долу марханашкахьа, цо къинош летош далахь, цо нах буьйцуш балахь, цо бухтанаш деш далахь, масалан, бах вай. А цунаха и цо, масалан, и яьлла йолу цуьнгара гӀалат шари, мархи бутт чохь яьлла йолу гӀалат шари. Цхьанхьа дӀахьаьжна иза, цхьаьнниг хьарамчий бӀаьрг тоьхна цо, я къамел дина цо цуьнца цхьаьна. Я, масалан, гӀийбат дина цо, бухтан дина цо. Марха ца догӀуш долу хӀума ду и ша аслангахь. Амма ял кӀезгош хӀума ду-кх иза. Оцу хӀуманна тӀера луш ду иза. Оцу хӀуманна тӀера луш ду иза, мархан сахьанаш, وطعمة للمساكين аьлла-кх Делан Элчано. Цул тӀаьхьа кхин цхьа Ӏалашо а ю, иза мискачу нахана цу дийнахь йоам хилийта. Цу мискачу нахе цу дийнахь Ӏийд дайта, цу дийнахь праздник церан а хилийта, церан а самукъа хилийта, хьикмат ду оцу оцу Ӏибадатехь аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Дауд чохь деана долу хьадисехь. Иштта, иза цуьнан хьикмат ду. То есть и ша мархан сахьанаш далар дуй, хьикмат ду иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа, то есть цуьнан хан вай элира, цуьнан ханна тӀаьххьара марха дӀа а даьлла, кхана марха доста аьлла, ди дуй, суьйре юй, оцу меркӀаш ламаз тӀера дуьйна дахь цуьнан хан дӀайолла, Ӏийд ламаз даллалц оцу юкъахь дӀадала дезаш ду-кх иза. Оцу юкъахь дӀалуш хила дезаш ду иза, и мархан сахьанаш. Цул хьалха Ибн Ӏумаригара деана, цул хьалха за день, два дала мега аьлла, хьашт далехь дала мега дӀа нахана. Амма, масалан, вай элира-кх хьалха цхьа ахча а гулдина, цхьа ахчанах дӀадохьуьйтуш хилахьа, и ахча заранее хьалгулдан мегаш ду, иза хӀунда аьлча цу дийнахьа, марха дош дийнахьа, я марха дасталахь оцу буьйсанна, цара эца а эцна, дӀасаоькъур йолуш, то есть я благотворительный организацешка ахча дӀалуш далехьа, цаьрга дӀадала йиш ю иза, хьайн мархан сахьан ният дина, цара цу дийнахьа и ахча, ахчанах ялта а эцна дӀадоькъур долуш, хӀунда аьлча кечам бан безаш хуьлу, хан езаш хуьлу и так далее, цундела и цхьана дийнахь нис ца ло иза, тем более цхьана саго и лелош хилча, валлаху аӀлам. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, амар динера боху, и закатуль-фитра Ӏуьйре хилале, то есть ламазе нах арабовлале дӀало аьлла. ДӀахеца иза, Бухари, Муслим чохь. Ӏуьйра ламаз, вай Ӏийд ламаз, нах арабовлале дӀахеца иза аьлла, и закат дӀало аьлла. Тахана хьо и дӀадала, хьо дӀадала хьо гӀерташ валехьа, меркӀаш ламаз ма диннехь хьан гӀайгӀа хила езаш ю, и закатуль-фитра дӀа а даьхьна, масала, хьайна вевзаш дехьа лулахо, кулах саг валехьа, и дӀало ахь. И закатуль-фитр дӀало ахь сразу. ТӀаккха я, масала, Ӏуьйра ламаз, Ӏийд ламаз далае, Ӏийд ламаз далае, масала, кхевар валехьа, вай цӀахь, тӀаьхьо дан моьтту суна Ӏийд ламаз исдеш, да, иштта. Хьо кхевар хилча, Ӏуьйрина дӀадала йиш йолуш ду иза. Галдаьлла хӀума дац цигахь. من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة. Делан Элчано аьлла, Ӏийд ламаз дале и дӀаделлехьа, и мархан сахь дӀаделлехьа, и закат къобал хир долуш ду шуна аьлла. Иза мархан сахь ду шуна къобал хир долуш. ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. И Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа бен ахь дӀа ца лохьа, тӀаккха иза хьан обычный сагӀанашах сагӀа ду хьуна, иза мархан сахь дац хьуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунаха иза Ӏийд ламаз дале дӀадала дезаш ду ша лучо. Делан Элчано аьлла: أغنوهم عن الطلب في هذا اليوم аьлла. Оцу мискачу нахана, муха оцу деха дезар доцуш тӀебагӀийша уьш цу дийнахь аьлла цо. Деха дезар доцуш тӀебагӀийша, то есть хьашт кхочушдейша церан бохург ду иза. Царна яа хӀума хилийтайша цу дийнахьа, нахигара цхьа хӀума еха езар йоцуш тӀебагӀийша уьш аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана амар ду, цо фарз дина аьлла, аьлла а ду, цо тӀедиллира шайна аьлла, аьлла а ду, цундела и хӀума лардан дезаш ду иза. Лардан дезаш ду иза. ТӀаккха и ша иза декъа йиш йолуш ду шуна иза. Масала, хьайн мархан сахь 10 сагана тӀе мархан сахь луш ву хьо, 10 сагана тӀера луш долу ялта, масалан, цхьа 20 кийла хир ду-кх, 25 кийла хир ду-кх, масалан, дуган гали ду-кх, 25 кийла, масалан. Хьан доьзал тӀера полностью. ТӀаккха иштта хилча, масалан, иза цхьана сагана дӀадала йиш йолуш ду шуна. Иза декъа йиш йолуш ду шуна. Цхьацца кийла, шишша кийла декъа йиш йолуш ду шуна. Иза цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахьа. Иза и цхьанне далар, дуккханне далар, я дуккха а вовшах тоьхна цхьанне дала йиш йолуш ду иза. Масайтта доьзал вовшах тоьхна цхьанне дала йиш йолуш ду иза. 10 гали дӀадаьхьна цхьанне вадилла йиш йолуш ду, масалан. 10 саг вовшах тоьхна. Иза цхьа а галдаьлла хӀума дац цу тӀехь. Ткъа вай ма-аллара, и ша закат дуй, иза хӀора сагана тӀера луш ду шуна. Доьзал чохь, хьан доьзал чохь, хьан куьг кӀелахь болуш болу хӀора сагана тӀера луш ду иза. КӀант валахь, йоӀ елахь, жима валахь, воккха валахь, масалан, хьан бархӀ доьзал ву, хьой хьан зудий ду, масалан, 10 саг ву, тӀаккха и 10 сагана тӀера, 10 сагана тӀера, хӀора сагана тӀера цхьа сахь дала дезаш ву хьо. Цхьа сахь примерно 2,5 килограмма ялта ду иза. Ну, по-разному, цхьа таблица вай чугӀоттор ю иза. Цхьа жим-жим граммаш разный хуьлу цигахь, хӀунда аьлча плотность, продукты плотность разный йолу дела, вес разный хуьлу. Вай объём ю вай луш ерг. Вай луш ерг иштта объём ю. Цундела килограммаш яц вай луш ерг. Ма вай биъ буй бу луш берг. Цхьана стагана тӀе биъ буй бу олуш бен. ТӀаккха цундела цунна вес разный хуьлу, масалан, гарза яй хуьлу, тӀаккха дуга деза хуьлу, масалан, иштта вес разный хуьлу церан. Амма в Телеграме тебя не слышно. Иштта галъяьлла ю-кх Телеграм тӀаьхьарчу хенахь. Галъяьлла ю, кху чохь цхьа 50 саг ву-м укх чохь хезаш бу бац-м цхьа а суна. Иза цхьайолу пачхьалкхашкахь, походу, и эфираш запретить йинехь цара, ну, хьагойту цу эфир, но хаза ца хеза-кх иза. ХӀун ду ца хаьа суна, Аллаху аӀлам. Иштта галъяьлла-кх иза. Нохчохь 60 саг ву-м укх чохь хезаш вац-м ца хаьа суна. Барракх хезаш вуй со? Оттехь хезаш ву нах. Цхьаболчу меттехь хезаш ву со, цхьайолчу меттехь хезаш вац. Баракаллаху фик. Ну, иза аз заметить йинарг хӀун ду, иза цхьайолу турецкий провайдерш тӀехь, именно турецкий номер тӀехь зарегистрирован телеграмаш тӀехь хезаш яц, заметить йина ас, вуьшта кхин хӀун пачхьалкхаш ю ца хаьа суна. Может, блокировать де буьйлабелла хила мегаш. ТӀаккха, масалан, и вай цӀахь цхьа дам дӀасадоькъу, вай кӀа дӀасадоькъу аьлла, кӀа дукха дӀасадоькъуш вай. Хьалха ас хьехадина иза, дуккха йоцуш. И кӀа далара наха ю дууш долу ялта дала дезаш ду шуна. КӀан меттана дам далар гӀоле ду, хӀунда аьлча дама, даже цхьайолу хьадисашкахь деана ду, дам дала мегаш ду, Даракъутни чохь а деана иза, أو صاعا من دقيق аьлла, дакъикъа хьахдина хьадисехь. Ну, гӀийла хьадис ду иза, но деана ду-кх иза. Непосредственно дама а деана ду. ТӀаккха наха дууш дерг дам ду я дуга ду, масалан. Наха дууш долу ялта ду, и наха пайда оьцуш болу ялта ду вай дала дезаш дерг. Наха дӀакхуссур долу, наха котамийн дӀалур долу ялта дац вай дала дезаш дерг. Ткъа тахана наха баха а бахана, хьера а бахана, кӀа чекхдоккхур долуш нах кӀезиг бу-кх тахана, масалан, боху ас. Цундела наха дуур долу ялта ду вай дала дезаш дерг. Муьлхха ялта ду иза? Наха, то есть храниться а деш, храниться а деш, то есть Ӏилаш долу ялта дуй, масалан, то есть дам хуьлийла иза, дуга хуьлийла иза, гречка хуьлийла иза, гарза хуьлийла иза, башхалла яц, меллига а цу юкъе йогӀуш ю иза. Наха юуш йолу, наха юуш ахьар цу юкъе догӀу, масалан. ТӀаккха и муьлхха а цу юкъе догӀуш ду-кх иза. ТӀаккха муьлхха а храниться деш йолу продукт ю, и ялта ду, ялта аьлла. Иштта хьахдина ду-кх иза, ялта аьлла. И ялта цу юкъе догӀуш ду, муьлхха а. ТӀаккха ша, масалан, ша хӀинца закатан делла долу, мархан сахьан делла долу саг вуй, цуьнгара юха и кӀа, масалан, хьаэца йиш яц шуна, выкупать дан йиш яц шуна. Я цуьнгара дам, хӀинца дорах дуркур ду аьлла, масалан, хӀинца хьан ваха а вахана, цхьа вай юьртахь цхьа миска саг ву, цунна, например, дам делла, дуга делла-кх, масалан, наха, я кӀа делла-кх цунна. ТӀаккха цуьнга Ӏийха цунна закат ахь деллехьа, цуьнгара юха и продукт выкупать ян йиш яц. То есть Ӏийха цуьнга дӀа а вахана, цуьнгара выкупать ян йиш яц. Кхечун йорк йиш ю цунна шен малов, туьканаш датта йиш ю, кхидерг ду, ну, хӀунда аьлча цо йорахох юркар ма ю, иза тикна елла а, масалан, боху ас. Цундела и Ӏийха сагӀа делла саг вуй, цуьнгара и ялта юха эца йиш йолуш дац шуна. Бухари, Муслим чохь деана, لا تشتره аьлла. Ӏийха сагӀа делла, Ӏийха закат делла сагагара ялта юха эца ма эцалахь, ولا تعد في صدقتك аьлла. Цуьнгара эца ма эца, я Ӏийха сагӀа деллачуьнгара юха сагӀа хьа а ма деха. То есть юха Ӏийха елла йолу хӀума юха хьа а ма еха. وإن أعطاكه بدرهم, цо хьуна цхьана дирхӀамах иза, то есть хӀумма а йоцучох цо хьуна иза хьалохь а ма эцалахь цуьнгара, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхи. فإن العائد في صدقته كالكلب يعود في قيئه, аьлла, Бухари, Муслим чохь деана ду хьадис, шен сагӀа, ша делла долу сагӀане юхавоьрзуш волу сага, то есть юхало бохуш волу сага, жӀаьла санна ву хьуна, ша хӀума, ша диъна долу ялта Ӏатта дина, иза юха дӀадууш долу жӀаьлах тера ду хьуна, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах иза, то есть ша елла йолу подарок хуьлийла, ша делла долу сагӀа хуьлийла, иза цуьнга иза юха еха йиш йолуш яц, вай динехь вайна ма хаара. Ша луш долу ялта дика ялта хила дезаш ду аьлла Ӏелимаш наха, дика ялта хила дезаш ду, дуур долу ялта хила дезаш ду, нӀаьна биний, нец биний, долуш долу, то есть дика доцуш, свежий доцуш долу ялта дала йиш йолуш дац шуна. Наха дуур доцуш дерг дала йиш йолуш дац. ТӀаккха хьайгахь иштта дерг, иштта дерг делахь, дика дерг дӀа а лой, важа хьайна дита, масалан. ХӀунда аьлча хьан сахьанашна кхачам хир бац цунах. Хьан сахьанашна кхачам хир бац, цундела вай дика дерг дала дезаш ду. ГӀолехь дерг ца, гӀолехь муьлха ду ялта аьлча, хӀинца, масалан, Ӏарбошна гергахь Ӏелимаш наха гӀолехь финик ю аьлла, масалан. То есть церан финика, церан цу хенахь основной рацион хилла финик. ТӀаккха цара юург санна ю а юуш хилла, иза чайца молуш хилла, как сладость юуш хилла, массо а хӀуманна тӀехь лелош хилла цара финик. То есть церан иза как основной рацион и как бы цхьа муо, мерза хӀума, массо а хӀума цу юкъахь хилла церан дуй. Цундела Ӏарбошна гергахь финик гӀолехь ю аьлла. Цундела гӀолехь дерг иза хьо мичахь Ӏаш ву хьаьжжина ду. Тахана финикаш ахь лахь, вай цӀахь финикаш ца юу, масалан, яа-м юу, но иза цхьа на любителя, цхьа сладость санна лелош хӀума ю-кх иза. Ялта дац-кх иза тахана, масалан, вай цӀахь. Цундела цӀахь финик елча нийса хир дац. Амма елча кхачам хуьлу цунах, кхачам-м хир бу цунах. Амма гӀоле дерг ду-кх вай дуьйцуш дерг. ГӀоле дерг адамо уггар чӀогӀа юуш йолу хӀума ю. Уггар чӀогӀа вай цӀахь лелаш йолу хӀума ю, масалан, дог делахь, дам делахь, масалан, дукхах долу адамо дууш йолу рацион ю, основной рацион. ХӀора пачхьалкхехь шен хуьлу иза, цхьайолчу меттехь чечевица хуьлу, например, цхьайолчу меттехь дог хуьлу, цхьайолчу меттехь дам хуьлу, иза хӀора шен пачхьалкхехь ша Ӏаш волчохь я ша и сахьанаш дӀасадоькъуш волу меттехь гӀолехь дерг дӀасадоькъур ду цо. Да, масалан, тахана цхьа даьржина хуьлу, иза мархан сахьа цхьа коробки чу кечъян а яй, хуьлу-кх, масалан, кхаа саган тӀера ю, виъ саган тӀера ю аьлла. Иштта цхьа галдаьлла хӀума дац шуна, нийса барамаш лара а беш, цу чохь дама а хуьлу, цу чохь дуга а хуьлу, цу чохь гарза а хуьлу, тӀаккха цу чохь после масла а хуьлу, даже цу чохь тайп-тайпана цхьа консерваш хуьлу, уьш как типа цхьа дополнительно тӀиркан хуьлу церан, но основной яга и продукт ю, иза кхочуш хила езаш ю. То есть основной ялта дуй, иза кхочуш хила дезаш ду. Масалан, хьан виъ саган тӀера ю аьлла коробка ахь юргаш елехьа, масалан, кечъян юргаш елехьа, или 10 саган тӀера ю аьлла юргаш елехьа, иза цу чохь ялта дуй, кхачаме хила дезаш ду оцу барамал. Цул тӀаьхьа сов йолуш яга, иза проблема яц. Сов йолуш яга, то есть как бы цхьа нахана цхьа полноценный, цунах как гумпомаш хилийта, иштта хӀуманаш леладо-кх Турцехь, кхечанахь, и даже туьканаш чу официальный магазинаш ю, я кхин супермаркеташ чохь, и коробкаш хуьлу, Рамазан коробкаш хуьлу. ТӀаккха уьш цу чохь цхьа саган тӀера ерг хуьлу, шина саган тӀера ерг хуьлу, виъ саган тӀера ерг хуьлу, иза тайп-тайпана хуьлу-кх уьш. Уьш эца а эцна, сразу дӀасаекъа йиш йолуш ю. Иза муххале а нахана пайдехь дерг ду-кх иза, нахана дикох дерг ду. ЦӀахь ду дац ца хаьа суна и коробкаш кечъяр. Амма цхьайолу бусалба пачхьалкхашкахь, Египтехь, кхечанахь, и коробкаш хуьлу кечъеш. Цу чохь полноценный рацион хуьлу, цу чохь полноценный цхьа гумпомаш коробка санна хуьлу иза. Нахана пайда хуьлу цунах, тӀаккха иза дӀасаекъа йиш йолуш ю. Цигахь лардан дезаш дерг хӀун ду, единственное, цу чохь долуш долу ялта массаган тӀе кхачам, массаган тӀера кхачам болуш ду. И ду-кх цу чохь лардан дезаш дерг. Ша оцу денна, получается, маьркӀаж ламаз диний вай, тӀаьххьара марха дӀадолуш, тӀаьххьара марха дӀадолуш, масалан, тахана марха дӀадолий вай, кхана Ӏийд ди ду олий вай, беттаза гой вайна. Оцу буьйсанна закатуль-фитр, то есть Ӏамалшах Ӏамал ю, и закатуль-фитр дӀадаларий, то есть и мархан сахь дӀадаларий, мархан сахь дӀадаларий, и такбир дарий. То есть оцу суьйранна, вайн ма хаарий, оцу суьйранна дуьйна дахьа такбир дан зама йолуш ю. Иза дӀа дицделла суннат ду иза. Я цхьаннахьа хьехош, я дагадаийташ, хӀумма а дац иза. Дала Къуръан чохь: «Ва литукмилул Ӏиддата ва литукаббируллахӀа Ӏала ма хӀадакум», аьлла-кх сийлахьчу АллахӀ Дала, аша мархан денош кхочуш ма диннехьа, боху Дала, кхочуш ма диннехьа, «ва литукаббируллахӀа Ӏала ма хӀадакум». АллахӀа вазвеш зикар делаш боху, «Ӏала ма хӀадакум», АллахӀ Дала шу нийсачу новкъа тӀе нисдарна, шун нийсо билгалъяккхарна, АллахӀан хастам беш, такбир делаш боху АллахӀ Дала. Къуръан чу хьахдина ду иза. Суратул Бакъара чу хьахдина ду иза. И тӀе Ӏелигара, кхечу сахьабашкара деана, цара ара а болуш, мохь тухуш, такбир дора боху, нахана хаза а хозуьйтуш боху ду-кх иза, нахана хаза а хозуьйтуш, юьрта юкъахь, гӀала юкъахь буьйла а лаш, такбир деш лелар боху уьш. ТӀаккха иза Абу ХӀурайригара деана, Ибн Ӏумаригара деана, цара базар юкъа бовлий, базар деш нахана дагадоккхуш, такбир деш цу юкъо лелар боху уьш. И лелар дуй, масала, такбир деш лелар дуй, гӀала юкъо нахана дагадоккхуш, иза суннат ду шуна. И суннат ду шуна. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд бохуш, иза Делан Элчанера деана чӀагӀдина суннат ду иза. Иза лелош дац дукхах болчара, и такбир дар дуй, и Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд. Иза маьркӀаж ламаз тӀера дуьйна дахьа, Ӏийд ламаз даллалц. То есть и закат, и мархан сахь луш йолу зама ю, цу юкъахьа и такбир дара суннат ду шуна. Арахь, чохь, ламаз динчул тӀаьхьа, ламаз далай, Ӏуьйра ламаз дича, пхьуьйра ламаз дича, иза суннат ду шуна Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, сецна лаьтташ. А вайн ма хаара, и сунната, и такбир сунната марха дош дийнахь ду, тӀаккха и гӀурбан дийнахь ду. ГӀурбан дийнахь ду. ГӀурбан дийнахь ма, и гӀурба динчу дуьйна дахьа, шина-кхаа дийнахь хӀора ламазан тӀехь дар ду иза. То есть айяму ташрикъ. Вуьшта, хӀоцунах, и Зулхьиджа бола ма беллехьа, Зулхьиджа бола ма беллехь и такбир дар суннат ду. Цундела иза цу хенахь дех ду и такбир, кхузахьа марха дош дийнахьа цхьана, то есть цхьана буьйсанна бен дац иза. Цхьана буьйсанний, Ӏуьйранний ду-кх иза. Вуьшта, гӀурба дечу хенахь кхаа дийнахь ду иза. Иза чӀагӀдина ламазаш тӀехь деш дерг дуй, хӀора ламазан тӀехь деш дерг. Иза гӀурбан дийнашкахьа, первый, второй, третий, четвёртый дийнахьа и такбир дар суннат ду. Иза вай, иза мархан сахьанашах лаьцна дерг, дукхах дерг вай хьахдина, ткъа цу гоьнна дахьа шайн хаттарш далехьа, иза, иншааллах, дуьйцуш Ӏийр ду вай, баракаллаху фикум, дукха вахвала ца лаьа суна. Ткъа яра видео, иншааллах, вай, тахана уже чукхуьссина ю яра, как бы, вай Telegram чохь. Вуьшта вай, калдоккхуша тӀаьхьара дийнахьа чукхуссур ю вай, иншааллах. Баракаллаху фикум. Аллах реза хуьлийла. Субханакаллахумма бихамдик. Ашхаду ан ла илаха илла анта, астагфирука ва атубу илайк. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Мархи баттахьа вижина Ӏа мегий шен хенан ламаз деш? Вижина Ӏа мегий шен ламаз деш? Дийнахь, дийнахь боху ахь? Чичен. Дийнахь Ӏе мега, проблема яц. Ламаз, наб еш Ӏе йиш ю, шен ламаз дичхьана цо. Целый день наб ца яр гӀоли ду, цхьа шеко яц цу тӀехь. ТӀаккха, марха наб еш чекхдаккха деш ма дац и. Марха кхобуша, шен Ӏамал еш, шен болх а беш, шен обычно дахар дӀа а хьоша, иза дӀадахьа дезаш ду шен марха дуй. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. ХӀара стрим ладугӀучун меле хуьлий, я намерениг хьаьжжина хуьлу боху, я хуьлуш бац иза? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Милла дин дуьйцуша мажлис юй, иза сийлахь волчу АллахӀ Дала малайкашцани дӀахьулош ю аьлла-кх цо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала царна къинхетам тӀе бурс аьлла цо, и АллахӀ Дала малайкашцани дӀахьулош ю иза аьлла. ТӀаккха иза интернет чухула хуьлийла и мажлис, я на земле хуьлийла и мажлис, Ӏилман мажлис ю вай дӀахьош ерг. Вай ма-хуьллу пайдехь долу къамел дӀахьош ду, вай Ӏибадатехь ду. ТӀаккха Ӏилман мажлиса, иза Делан некъа тӀехь яьккхина хан ю. Ӏилма Ӏамош, я керла дерг хууш, я шен цхьа пайдехь дерг ладугӀуш, и хьо дӀаолуш верг валахь, и ладугӀуш верг валахь, аша цхьаъ ву, аша мажлисехь ву ший и. ТӀаккха цхьа шеко яц цу тӀехь, ял хир ю, иза Ӏибадат санна дӀаязош ду хьуна иза. Хьо хьайн тӀегалваьлла Ӏилшехь, ял дӀаязйо хьуна, масалан, хьо хьайн цхьа пайдан чуваьлла валахь, масалан, бан вай. Хьо пайда эца чуваьлла валахь, хьуна цхьа хӀума хиъна, керла цхьа хӀума хаахь, хьуна цунах пайда бу-кх, хьан динан пайда бу иза. ТӀаккха муххале а ахь и хӀума даржадеш хилахь, цу тӀехь даржош ахь дакъа лоцуш хилахь, масалан. И пайдехь долуш долу хӀума даржадар а, и пайдехь дина дерг вуй, масалан, хьехам бина цхьаммо. Хьехам бина, тӀаккха вахана ахь иза, масалан, цхьанахь чукхуьссий-кх группи чу, хьайн доьзал болчу чукхуьссий ахь, гергара нах болчу чукхуьссий, юьртара нах болчу чукхуьссий ахь. Хьуна и оцу хьехам бечо, хьехам бечун йолуш йолу ял йолу-кх хьуна Делан Элчано хьадисехь ма-аллара: «Ман далла Ӏала хайрин фалаху аджру фаӀилихи ва ла янкъусу мин уджурихим шайъа», аьлла. ТӀаккха, диканна тӀе цхьаммо цхьаъ тӀехьажвинехь, то есть тот, кто указал на благое, диканна тӀе цхьаъ тӀехьажвинехь, цунна и дика динчун санна ял хир ю, цхьа а эшам боцуш ялланах аьлла. Цу шиннан цхьатерра ял хир ю аьлла. Цундела тахана, масалан, хала дац-кх иза тахана. Вай пренебрегать ма до цунна, вай са а гатдо, хьехамаш дӀасакхийса ца боьху, масалан, нах, я кхийра, масалан. Хьехам бар-м дуьйцур дац вай, хьехам ма, баржабар а кхийра тахана нах. Хьехам баржабар а кхийра тахана нах. Цундела вайна иза тхуна декъана дисина дац шуна, и дин дуй, и дин вайн массарна ду шуна. Тахана хьоьгахь Ӏилма далехь, Ӏилма долчунна тӀехь и дӀадаржадар, дӀакхачадар ду, Ӏилма хьоьгахь дацахь, и Ӏилма долчо дӀакхачош дерг дӀакхачадар ду хьуна тӀехь. То есть хьуна тӀера вахьдурш дац иза. Цхьанна агӀора хьуна моьттахьа, Ӏилма даржадар я нахана дин дӀакхачадар хьайна тӀера даьлла аьлла хьо хеташ валехьа, и бакъ дац хьуна. И амру бил маъруф, дика дерг де алар, вон дерг ма де алар, массарна тӀехь важиб ду хьуна. ТӀаккха дин даржадар массарна тӀехь важиб ду хьуна. ТӀаккха тахана хьоьга, хьайга дин ца даржало хьа, дин даржош хьоьга, хьоьга дӀакхачалахь, хьо дӀакхачадар хьуна тӀехь ду хьуна. ТӀаккха цунна тӀехула хьуна цхьа хьовзам хила мега, хьовзам хила мега, да, проблема хила мега и так далее. Иза ахь Делан дуьхьа дина хиллехьа, хьуна карор ду-кх иза. Бохург дац вай тахана цхьа явна хьайна цхьа, хьо цхьа кӀел воьдучул хӀума леладе бохург дац вай иза. Но тем не менее, тахана хьекъалца тахана, хьикматца дуккха а пайда бало бусулба саги шен лиъча, вайн га а гина балой, тахана цхьа Ӏилма а доцуш, цхьа Ӏама а доцуш, тахана хийла нах бу-кх, нехан, масалан, Ӏелимаш нехан каналаш лелош, масалан. Цхьа а Ӏилма дац цуьнга, цхьа Ӏама дац, ну, тысячами нах хьовса а хьовсуша, нах яржа а еша, ша цхьа Ӏилма долуш вац иза, амма оцу Ӏилма долуш нехан болх баржош ву-кх иза. Болх баржош ву-кх иза. Цара беш болу болх баржош ву иза, цу тӀехь гӀо деш ву иза, накъосталла деш ву иза, царна, масалан, видео кечдеш ву иза, церан канал вести еш ву иза. Цунна йолуш йолу ял ю оцу сагана дуй. Цундела цу хӀуманца ледарло е мегар дац. Тахана шена хӀума ца хаьара аьлла, юьстахваьлла Ӏе мегар дац. Тахана дин даржош вай дакъалаца дезаш ду. Вай мохк паргӀат боккхуш болу некъаш а вай массарна а тӀехь ду-кх иза. И вай мохк паргӀат баккха а, вай махка юхаваха а, махкахь паргӀат Ӏе а лууш волу сагана массарна тӀехь ду-кх и дакъалацар дуй. Ахчанца хуьлийла иза, дашаца хуьлийла иза, накъосталла даржадарца хуьлийла иза, башхалла яц-кх иза. Валлаху аӀлам. Дукха цицигаш хилча, бехйо церан керта бо, тӀаккха уьш яа хӀума йолче вахь дехкичи къа дуй, цӀано ца хуьлу кертахь, хьожу хуьлу. Да, кертара дӀадаха йиш юй ахь бохург делахь, кертара дӀадаьхьна, царна дӀадаьхьна, дӀахеца йиш йолуш ду, цхьа галдаьлла хӀума дац. То есть и цицигаш цхьа мацалла ца дайичхьана, я цхьа лийр долчу меттехь вахь ца диркичхьана, цхьа а проблема йолуш хӀума дац. Я, масалан, дӀадала а йиш ю цунах, цицигаш лелочу метте дӀадала йиш йолуш делахь. Терхь суннат дуй боху, таравихь суннат догӀу чичан. Терхь суннат ду, Делан Элчане чӀагӀдина сецца ду иза. Ӏумарга, радияллаху Ӏанху, мухӀли сецца ду иза. ТӀаккха терхь дар суннат догӀу. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Дика пайда хӀума ду. Чу Аллах пайда. Амин. Аллах реза хуьлийла, баракаллаху фик, ахи. Абу Халид, болх беш хилча, хӀокху мархи баттахьа сай таравихь ламаш дан маьждиге лелар, хӀама Ӏибадатехь соввалар, балхар, муха боху цо, балхе. Баьллачи, латиница язйина, яхана. О, Джулайбиб, а гӀазкхи маттахь язйина, элпашца нохчийн маттахь язйина, а ца дахь. Яра транслицица вообще цхьа хӀара американский, яра английский буквашца вообще хала ду яра дийр. Дийна волуш волу сагана тӀера Къуръан ша деша деза цо. Дийна волуш волу саго Къуръан ша деша деза шена тӀера. Дийна волчун тӀера доьшуш ца хуьлу Къуръан. Можно ли продавать мужские цепочки и браслеты в Европе? Бо слышал, что мужчинам запрещено носить бороды. Да, зӀарший браслеташ бусулба сагана, боьрша сагана лело мегаш дац бусулба динехь. ТӀаккха ша браслет хьокъехь цхьа билгал деана хӀума дац, зӀе хьокъехь деана ду. ЗӀенаш, ну, зударший хӀуманаш ма дай уьш. Зударший хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха браслет ерг, зӀе ерг, зудчун украшенеш ю уьш, цундела зудчух тарвалар ду иза. Зудчух тарвалар ду, цундела зӀенаший, браслетший, чӀагарший лело мегаш дац. Ну, то есть лерга юхуш йолу чӀагарший боьрша сагана лело мегаш дац. МогӀар доцург. Так, ассаламу Ӏалайкум. ХӀара стрим ладугӀучун меле хӀота иза элира вай. Мархи баттахь вижина та иза элира вай. Салам Ӏалайкум ва Ӏалайкум салам. Так, ахи, кху чохь дика хезаш хьуна бах. Амин, ва ияка, Алихан, баракаллаху фик, ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Зикар Зикр, ахь кхийсалуш дуьйцуш долу зикр делахь, и зикр дан мегаш дац, вуьшта Дела хьахош зикр дуьйцахь, иза дан мегаш ду, валлаху аӀлам. Так, чё они? Всё. Брат, и ваджиб, фарз различать муха деш ду иза боху со, примерно кхета эцнах, но цхьа кхачам болуш кхетам бац-кх сан боху, и хаьттича объяснить дан хуур дац суна, и ший долуш. Фарз а, ваджиб а ша, как муха цунах, определение ю уьш, определение ю уьш. Цара хӀун аьлла фарз а, по-разному объяснять до цара фарз а, цхьа билггал къеган далил царна тӀедиллина фарз ду, тӀедиллина Ӏибадат ду. А ваджиб а билггал къеган далил царна тӀедиллина доцург ду аьлла. То есть далил тӀедиллина ду иза, амма иза цхьа важа санна къеган дац-кх иза. ТӀаккха иза ламазгахь а, масалан, фарзи, то есть рукни, ваджиби олу-кх, масалан, тоже. ТӀаккха рукни, ваджиби тоже иштта цхьа различать до цара. То есть цхьа определение ю-кх уьш. Определение ю, цхьа на, муха олу цунах ала, ну, ваджиб помягче ду, муха дийча, ваджиб помягче ду, тӀаккха разногласие йолуш хуьлу дукхачу хьолахь, масалан, и ваджибаш. ТӀаккха, например, хӀинца ваджиб дуй, суннат дуй аьлла разногласие хуьлу, масалан, дукхачу хьолахь, масалан. ТӀаккха фарз дуй, суннат дуй аьлла ца хуьлу иштта разногласие. ТӀаккха иза, но и как бы Ӏелимашнехан определение ю, мазхӀабашкахь а разный маьӀнаш хуьлу церан, ламаз чохь а, ламаз арахь а разный маьӀнаш хуьлу церан, масалан. Фарзи, рукни, ваджиби, масалан, ламазгахь. То же самое. Рукн пропустить дича, то есть пропустить дича, и тӀедан дезаш хуьлу, масалан. Ламаз, ракаӀат тӀедан дезаш хуьлу, а ваджиб пропустить дича, сужуд дичахьана волу хьо, вицваларан сужуд дичахьана волу хьо. ТӀаккха иштта, хӀун олура цунах ала, цхьацца башхаллаш хуьлу царна, помягче ду-кх, то есть ма кӀезгох, бехкамаш кӀезгох бу ваджиби, фарз елла или рукн елла. Иза, то есть как бы в какой науке дуьйцу, то есть иштта общий дац иза. В какой науке дуьйцу хьаьжжина ду-кх иза. Вуьшта в общем цуьнан маьӀна цхьаъ ду. В общем цуьнан маьӀна цхьаъ ду. Фарзи, ваджиби маьӀна цхьаъ ду цуьнан. Деша хууш яц и баб Юсупа. Хьан хӀун дуьйцу тӀехь, я амин? Дийно, хӀан, деша хууш яц ба, баби бай хьай. Ну, цунна тӀера Къуръан деша оьшуш дац, цунна деша хууш дац, деша Ӏамо еза-кх иза. Цунна тӀера хӀун доьшуш ду иза? Къуръан деша а деш, масалан, цунна гечдар деха, иншаллах, цунна ял хир ю-кх. Буьйсанаш денъеш, наб еш ца хилча, терахьаш деш, тахӀаджудаш деш, буьйса маьждигехь йогӀуш хилча, дийнахь чу веана наб бен мега, дера мега-кх, ма-алларе, наб бен мега, масалан, буьйсанна ца еш, дийнахь мега аьлча, наб бен мега хьуна, цхьа галдаьлла ма дац. Но не старайся цхьа мел долу де проспать дан кхетар, чтобы цхьа марха хьуна хаалур доцучу агӀор. Валлаху аӀлам. Покупать золото и серебро можно покупать через интернет, бо слышал, что это риба баха. Но в основе своей золото и серебро, оно покупается, нохчо умачам усер. Ша деши дети, ша ослунгахьа, из рук в руки есть, что. То есть отдал, взял, деньги отдал, золото взял, серебро взял. Иза цу тӀехь бехкам бу иза. Бехкам бу, цундела и, масалан, ахь интернет чухула эцча, иза хьуна тӀаьхьа бен хьа ца кхочуш, или цхьа жима хан яьлча бен хьа ца кхочуш, цундела Ӏеламнаха ца магадо иза. Единственное, цхьа магош дерг хӀун ду, интернет чухула хьайн резерв йина, кхидерг дина, барт бина, тӀе а вахана, купли-продажа йо-кх ахь, масалан. Интернет чухула хьайн барт бой. Вуьшта ша ослунгахь мегаш дац иза. Ша ослунгахь мегаш дац иза. Единственное, цара кхин хӀун олу, масалан, цхьа, муха олу цунах, мажлис хьукми олу цунах, хьукмангахь йолуш йолу мажлис хуьлуш меттиг хуьлу. Иза муха хуьлу, масалан, хӀинца церан склад ю оцу туькан, оцу фирман склад делахь цхьа, ну, иштта меттиг ю-кх церан, шайн фирма ю обратиться деш, Ӏай йина йолу заказ хьаоьцуш. Ӏа заказ я йо, я оплатить йо, я, масалан, сразу цига тӀе а воьдий, иза хьаоьцу-кх, масалан, деши. Иштта проблема яц иза. То есть ма хуьллу иза, одновременно дӀахьажа дезаш ду-кх вай. Цундела интернет чухула цхьа заказать дина, цхьа кӀира, ши кӀира даьлча, деши хьадогӀуш, и хӀума леладан мегаш дац. ХӀунда аьлча золото, серебро, цигахь условие ю из рук в руки. В рассрочку дала а мегаш дац шуна, деши дети. Юха диллина хьалур долуш дала мегаш дац шуна. ТӀаккха деши диллина хьалур долуш дала мегаш дац шуна. То есть ахча диллина я деши диллина мегаш дац шуна. Масалан, муха хуьлу, цхьаьнгахь ахча ца хуьлу, цхьаьнгахь ахча ца хуьлу, и цо ахча жим-жим дӀалур долуш, масалан. Деши хьа а эцна жим-жим дӀалур долуш. Я деши хьа а ца оьцуша, жим-жим ахча дӀало, цул тӀаьхьа дӀа ма деллехьа, дӀаделла ван ма велахь, деши хьалур долуш. Иштта, то есть заключать именно куплю-продажу в золоте таким образом нельзя. То есть иза из рук в руки хила дезаш, то есть. Из рук в руки хила дезаш, то есть. ТӀаккха цундела иза нахана юкъахь чӀогӀа даьржина ду иза. ЧӀогӀа даьржина ду, хӀунда аьлча иза хьарам некъ бу. Иза хьарам некъ бу, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, магийна дац иза. ТӀаккха цу тӀехь цхьа Ӏелимнаха юкъахь разногласие йолуш вопрос дац иза. Мегаш дац иза, однозначно мегаш дац, цундела шайн деши дети диллина ма дохка. ТӀаккха цхьа гойту йоьду олий дӀа а йоьдий, иштта цхьа, короче, цхьа шин-кхаа кӀирнахь лела а лелий хьайогӀу, масалан. ТӀаккха ахь векал гӀоттош елахь, и гойту йоьдучул зуда ахь векал гӀоттош елахь, векал гӀоттий дӀаяхийта. Цо, масалан, гойту деши, цо ахча хьаоьцу, вай цо ахча хьаоьцу, деши дӀало, ша гойту яханчуьнга, всё. Иштта дӀадолуш ду иза, то есть хьан векал валахь иза, масалан, боху вай. Амма ахчанаш тӀехь хьалур ду бохуш, цундела тахана даккхий баланаш ду деши тӀехь, дети тӀехь лелаш нахана юкъахь. Ахча дӀа ца луш, кидать беш, иза распространённый хӀума ду иза, деши дети тӀехь, цундела и хӀума лардан дезаш ду. Деши, дети только из рук в руки. Абу Халид, балхара больничный яьккхина, целый баттахь цӀахь Ӏан йиш юй сан, сайн межиге таравихь ламазе лелархьама, Ӏибадатехь соввалархьама, цомгуш ца хиллехь а. Делахь, больничный яккхар хьаште хьаьжжина хир ду-кх иза. Суна мегар ду аьлла хета аса, проблема йолуш хӀума дац цигахь, и больничныйш йохуш ю иза, хьан муххале иштта доккху, йоккха Ӏалашо хилча, масалан. Я хьох цигахь гӀуьртина цхьа хӀума ца хилча, масалан, и больничный яьккхинера аьлла, ахь цхьаьна еш ямартло яцахь, боху вай, масалан. Ткъа цундела хьайн, то есть цӀахь Ӏийрхьама ахь яьккхина хилча, суна, Аллаху аӀлам, галдаьлла хӀума ца го цигахь. Амма ша аслунгахь, масалан, хьох цхьа гӀуьртина хӀума хилча, я цхьа, масалан, иза цхьа ямартло хилча, иза мегар дац иза. Валлаху аӀлам. Обязательно ли купать детей перед мархдас де, как обычно это делают многие в Чечне, боху. Ну, ша иза суннатчохь деана ду иза, Ӏийд суннатах деана ду-кх лийчар, масалан. ТӀе хӀума юхар, цкъа ца йоьхна йолу керла бедар эцар. ТӀаккха иза суннаташ ду-кх уьш деана, цу денна суннаташ ду-кх уьш. Но рузбан дийнахь муха ду суннаташ, иштта суннаташ ду, цундела иза дика ду, ша бер а цига, тем более Ӏийд ламазе и доьдуш делахь, масалан, то есть празднике доьдуш делахь, лийчадар. Ну, ша оцу дийнахь цӀена хилар, хаза хилар, керла хӀума йоьхна хилар суннат ду-кх ша аслунгахь, валлаху аӀлам. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. И Телеграма дерг цхьа жимма баьхкина яра со, и приложенеш активный хилча, кхеш ца хилла, нах шаб дала дукха болчарна ду я, и приложенеш активный йолча дӀа а яйина, жимчохь свободича хьайогӀуш звук. Вах. И хӀун ду тӀаккха? Ну, сразу глушить йоккху звук, даже WhatsApp чуьра цхьа хӀума хьалатийчийна. Хьалха ца йо хӀинца, обновление иштта ду цхьа. Цхьа гал яьлла хӀунца тӀаккха, получается. До следующего обновления иштта хир бу. Телеграмми? А, Telegram ю обновиться далаца, иштта ошибка хир ду. Шайн сатоха бабай. Даже забыл, да. Вот, иштта, да, чарен за духом, что хеш, арма билёк, чу, да. Чу приложение, да, и на два-три раза зайти, дышани, жим чуть подождать, а минута хьайогӀуш. Телефон дӀайиъча даже хьайогӀуш яцара иза, кхечу телефон тӀера хьаьжча, телефон дӀайиъна хьалатича даже хьа ца йогӀура иза. Иза программаш дӀакхойла ца хьаьжнера со боху. Дала аьтто бойла вежарий, марха даста хан тӀекхочу, жим тӀехь чу вогӀу со къевлина мара дохкуш. Алла реза хуьлда, баракаллаху фикум, ва алейкум салам ва баракатух. ТӀекхочу тхо долчохь йогӀу аса. ХӀунда аьлча хӀора дийнахь буьйсанна балхахь ву со боху. Да, иза кхета бохучох. Масала, нормально Ӏалашо ю и ша дӀаойла йича, больничный эцна, цигахь и больничный эца йиш йолуш хилча оцу балхахь, масалан, боху. И Ӏибадат дарна, тарахь дарна, марха кхабарна, Далла тӀе болх билларна, Далла тӀе ойла ерзарна, гӀоле ду-кх иза. آمين وإياك، أخي، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Неожиданно показалась кровь, бо, хотя до женской болезни 5 дней осталось, бах кхо. В этот день не стала держать, на второй день вновь держу пост, не знаю, что это было, но знаю, через 3 или 4 дня вновь. Ну, иштта хӀума хила йиш йолуш ду, зудчун муха дийча, цунна цхьа цӀеххьана иза гинехьа, цунна цӀеххьана иза гинехьа, цу марх дохадийр ду цо, цул тӀаьхьа, масалан, цунна и дӀасеццехьа, шен марханаш дӀакхобур ду цо. Марханаш дӀакхобур цунна шен, масалан, низам цунна делехьа, цунна шен денош хууш делехьа, иза шен денош тӀе кхаччалца шен марх дӀакхобур ду цо кхидӀа. Иза цӀеххьана гучудаьлла, иза лазар царний гучудаьлла хила йиш йолуш ду, иза хуьлуш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь ма хьахдарий, зудчунна, масалан, пхи эккха йиш йолуш ду. ТӀаккха иза цунна царний, цунна шен денош царний связанный хӀума ца хуьлу иза. Истихьадат олу цунах, лазар царний долуш дерг ду иза. Ткъа наггахь и дала йиш йолуш ду, ткъа цо ламаз доха ца до, цо ша аслунгахь оцу хӀумано ламаз доха ца до. Ламаз доха ца до, я марха доха ца до, иза цунна денош дацахь. То есть цунна денош догӀуш дийнахь цунна и ца деанехьа, цо сагатдан оьшуш хӀума дац. Цо даже эцу меттехьа цунна, масалан, иза хӀинцалц цунна хуьлуш дацахьара, масалан, кӀира хьалха цунна иза хуьлуш ца хиллехьа, цо шен марха дӀакхаьбчхьана иза яьллера. ХӀунда аьлча иза цунна шен низам девзаш ду, тӀаккха и шен низам ларичхьана иза яьлла. Иза лазар долуш санна лору цо, марха ца дохадо цунна, ламаз ца дохадо цо цунна, ламазам дохадо цо, марха ца дохадо цо цунна, ламаз дохадо боху, ламаз керара долу боху ду-кх иза. Вуьшта ламаз саца ца до цо шен, ламаз дӀадийр ду цо шен, валлаху аӀлам. АллахӀ реза хуьлда, Ӏамош ю деша да мукъалахь. آمين وإياك، بارك الله فيك. Можно ли выкладывать девушке своё фото со спины без лица, боху? Нет, женщине нельзя себя выкладывать. Женщин, то есть зуда ша хӀун дан хӀоттош ю цо интернет чу? ХӀун дан хӀоттош ю цо? Ткъа хӀун Ӏалашо ю цуьнан, масалан, боху ас. Я букъ тӀехьара, я цхьана меттера, ша иза, ша лар тӀехь елехьа, ша интернет чу суьрташ дирка езаш яц зуда. Тем более, ша цхьана долахь елехь, я цхьана куьйга кӀелахь елехь, масалан, йоӀстаг елехь, интернет чу цо шен суьрташ хӀун дан дуьркур ду, масалан, боху вай. ТӀаккха иза лар тӀехь хӀума дац, зуда шен чуьра араялар дуй, йолийла иза, масалан, на показ, йолийла иза интернет чу гӀо, башхалла яц цунна, хьукам цхьаъ ду цунна. Цундела йоӀа шен сий, шен дегӀ лардан дезаш ю нехан нахах. ТӀаккха интернет чу суьрташ хӀиттар лар тӀехь дац. Валлаху аӀлам. Кольца и украшения золотые, бо, серебряные тоже, получается, нельзя. Ну, иза ду-кх иза, гӀураба. То же самое. То есть деши дети ду-кх иза. Украшения золотые, серебряные. Деши дети украшенишин би оьца хӀинца вообще. Ну, слитки никто не покупает. И цундела мегаш дац дера. Из рук в руки должно быть, деши дети оьцуш валахь. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Таравих намаз дома можно делать? Боху Руслан. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Можно? Можно. Таравих намаз можно делать дома. Ца Ӏагалдаьлла хӀума дац. Иза ша ослунгахьа, шена синтеман гӀоли далехьа, чохь дар гӀоли ду цунна иза. Вуьшта гӀоли шена ийманан гӀоли межигехь дича хетахьа, межигехь дина юха шена лаьа чохь а дан йиш ю цунна иза. والله أعلم. Хийла къийсавелла со боху, мегаш дац бохуш. Общениех лаьцна. Цхьа хӀума дарий ахь боху. Общение тӀехь зударшца цхьаьнга. Азан хан ю боху. بارك الله فيك. Цхьа хан хилла мегаш ду со хӀинца. Ма дац. Сайд Али, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Сайд Али, со волчу махкахь маьждиг чохь шозза рузба до цара, юха Ӏийд ламаз шарахь шозза дина цара. Цунах лаьцна хӀун эр дара? Шозза рузба дар, шозза Ӏийд дар, цхьа деана бух болуш, цхьа деана хӀума дац цигахь, цхьа чӀогӀа хьашт ца хилча, Ӏеламнаха магам ца до иза, цхьана шахьарехь, цхьана межа чохь, тем более шиъ Ӏийд дар, шиъ рузба дар, и деана дац иза, цхьаъ дан дезаш ду иза, цхьаъ дан дезаш ду, шен аьттоне хьаьжжина. Тарлушаг тарлу, ца тарлушаг ца тарло, и меттиг ца тоьа бохуша, цара и тӀиг-тӀигал рузбанаш, и тӀиг-тӀигал Ӏийданаш деш, и хӀума леладо. Иза цхьа, муха цунах бух болуш хӀума дац иза, муххале а Даже цхьана шахьрехь шина межа чохь рузба дан мега аьлла, Ӏелимашна юкъахь разногласие ю. То есть, хьан муьлхха дерг къобал хир ду, первый динарг или муха хир ду, бохуш Ӏелимашна юкъахь боккха къовсам бу. Цундела цхьана межа чохь ши рузба дар цхьанна агӀо, цхьана меттехь деана дац. И цхьа далил дац цу хӀуманна. ТӀаккха рузба нах дукха балехьа, рузба нах дукха балехьа, и шен чу тарлошаг чу тарло, кӀетӀе дӀагӀуттучо кӀетӀе дӀагӀутт. Если кӀетӀе вообще законо разрешать деш дацахьа, чу тарлочара рузба дийр ду, цу чу ца тарлочара и рузба царна тӀера даьлла ду-кх. Валлаху аӀлам. Цара делкъа ламаз дийр ду. То есть ца тарвеллачо делкъа ламаз дан дезаш ду, шиъ рузба дан дезаш дац цара. Сайд Ӏали, тӀаккха цу хьолехь дуьххьарчу кхе вахьажа веза, муха дича хьолехь? Веза дера, хӀа, дуьххьарчу кхе вахьажа веза. Дуьххьара дерг как бы фарз ду. ТӀаккха важа уже бидӀат ду, можно сказать. Важа оьшуш дац иза. Я хорошо, бидӀат дац олу Ӏелимашна юкъахь, мелла разногласие йолуш хӀума долу дела. Иза цхьа чӀогӀа хьашт долчу хенахь магадеш Ӏелим нах бу. ТӀаккха цигахь хьоле хьажа веза цигахь. Хьоле хьажа веза. Амма ша аслунгахь муха хила дезаш дара иза, хӀинца рузба на 500 человек ду междиг, масалан. Арахь дӀа ца гӀоттийта кхо Ӏедало, масалан, цхьанна агӀор. ДӀагӀоттийш вац бохуш меттиг шу-кх цигахь, Аллаху аӀлам. ТӀаккха дӀагӀоттийча боцу 500 саго рузба дийр ду, вукхара делкъа ламаз дийр ду. Ша дама де, ну, кхин дукхах балехь, чу ца тарбелларш буй, цара уже делкъа ламаз дийр ду. Вуьшта, хӀун олура цунах ала, шиш рузба деш, цхьана межа чохь ши рузба деш, иза вообще гӀийла ду иза. ХӀунда аьлча, вай ма аллара, цхьана шахьрехь ши междиг чохь рузба дан мега аьлла разногласие ю Ӏелимашна юкъахь. Аллах реза хир. Аллах реза, Муса, хир, баракаллаху фик. Сираж Абу ТӀалхьа бохуш, цхьа лекцеш вести еш цхьа таг вара. Цуьнга цӀа ладугӀуш вара со. Ну, видео гинера суна цунна, цхьа галваьлла ву аьлла, и хӀунда, мухий со ца кхийтара, цуьнга ладогӀа мегар дуй. Делахь, суна хьахийта ахь, Сираж, и цхьа мадхалит ву ахь вуьйцург суна хьахийтара, со гал ца ваьлла. Оцу Саудера. Из обычно церан мадхалитский волна тӀехь ву-кх из. Дуьнен тӀехь мел волу паччахь валил амра а ву царна гергахь. Дуьнен тӀехь Делан некъа тӀехь къахьоьгуш, джихад деш волу мел волу саг хаваридж бу церан кхетамехь. Из царах валехь боху вай. Обычно цара толкать деш йолу тема ю-кх из, со гал ца ваьлла, царах ву из. То есть и мадхалитский тема ю-кх из. Мадхалитский тема, и РабиӀ аль-Мадхали бохуш цигахь цхьа Ӏелим саг ву-кх Саудияхь. Иза церан, хӀун олу цунах ала, церан вали ву иза. ТӀаккха цо, ну, цара долийна тема ду-кх, джархь ва таъдил бохуш, и цхьа наука ю, нах оценивать беш, эр ду-кх вай. Нах оценивать беш. И цу тӀехь цхьа жима сов тӀехбевлла уьш, тӀехбевлла, оха дуьнен мел волу саг бидӀат охьалу ву цаьрга хеттича. Оха дуьнен мел волу Ӏелим саг бидӀат охьалу ву, уьш боцург, оха дуьнен тӀехь цхьа а саг красавчик ван а вац. ТӀаккха церан Ӏелимашнахьа хьо, масала, ван а ван, Сауди хьо веанча, хьо РабиӀ аль-Мадхалин зерате ца вода, хьо Делан мостагӀа ву, хьо фасикъ ву. ТӀаккха и церан основной, как бы, уклон хӀун ю церан? Основной уклон. Массо а цхьатерра бу бохург дац шуна. Основной церан уклон оцу хӀуманна тӀехь ю, как бы, нах списывать барий, шайна бен уьш реза ца хиларий, мел верг, масалан, паччахьна, то есть тӀагӀуташ буй, масалан, дуьнен тӀехь цара американцаш, гӀазкхаша дӀахӀиттина болу тӀагӀуташ буй, масалан, бусалба махкашкахь болуш болу правительш эр ду-кх вай. Уьш валил амрш бу, массо а валил амрш бу, Путино хӀоттийна валахь, Трампо хӀоттийна валахь, иза валил амр ву, цунна муьтӀахь хила веза, цунна дуьхьал волуш верг хаваридж ву, такфирист ву, хӀун олу цунах, тракторист ву, дуьнен мел йолу, короче, цӀе цара тӀекхуссуш ю сразу. ТӀаккха, хӀун олура цунах ала, и царна муьтӀахь хуьлуш волчу сагана мотт тугӀа а беза, церан динехь бахьана аса. Мотт тугӀа а беза, уьш давать бан а беза, до Ренато дийцира-кх иза хьалха, дуккха йоцуш. Уьш сдавать бан безаш бу, уьш сдавать беш Ӏаш а бу уьш, бусалба нах сдавать беш Ӏаш бу уьш, са и гур яккхий стукачаш уьш хуьлуш ю и мадхаличаш. Массанхьа бале йойла ю-кх уьш, дац, особенно Саудия дукха хьалгулъелла тараканаш санна. ТӀаккха и ду-кх церан основной дин дуй, церан дин, паччахьна муьтӀахь хилар вай ду и дин. Просто вай бусулба паччахьна муьтӀахь хила боху, цара керистолехь муьтӀахь хила боху, цара тӀагӀутолехь муьтӀахь хила боху, цара Делан мостагӀолехь муьтӀахь хила боху, цара жуьгташна тӀе а хӀоьттина бусулба нах бойуш волехь муьтӀахь хила боху. ТӀаккха, хӀун олу цунах, ша керист ву бохуш волехь а муьтӀахь хила боху. Как бы и ду-кх церан дин дуй, основной и ду, тӀаккха, соответственно, оцу тӀе тевжича, царна дуьхьал волуш верг боьха хӀума ю, царна дуьхьал волуш верг шайтӀа ду, тӀаккха хавариж ву, тӀаккха дуьнен тӀехь мел тӀом беш волу саг, шен паргӀато яккха, Делан дош дӀахӀотта тӀом беш волу мел оха дуьнен тӀехь волу саг, уьш такфиристаш, хаварижаш бу царна гергахь. То есть церан джихад дан а дац, церан джихад хир а дац. Иштта, как бы, дин ду-кх церан, доцца дийцича, дуй. И царах ву моьттуш ву-кх со иза, валлаху аӀлам. Вацахь, Дала гечдойла суна. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Бухари, хӀинца вай хӀинца цхьа хӀума ахча тасалуш лаьа, Европе дӀа карточкаш уже действовать ца до-кх Россия цхьа, санкцеш йолчу. ХӀинца ахь волчуьнга, шегара тхайн де сахьнаш далийча ас, ю мацца кхаьчна дӀакхочур долуш цунна цхьа вочу вогӀуш, масийтта батте и доьрза дала, дӀа ца кхочуш цунна ахча дуй, цо эцна долу сахьнашна. ДӀадала проблема яц, вочу стаг хилча, дӀадала, мегаш дуй, тхуна тӀе долу тхан хьан. Долу дера, ахь векал гӀоттийна, цунна ахча тӀехь дӀалур долуш, ахь векал гӀоттийна, цо хьуна тӀе сахьнаш догӀу ахьа, цхьа а галдаьлла хӀума дац иза аьлла, вицвелира со хьахда. Векал гӀотто йиш йолуш ду шуна сахьнаш тӀехь. Векал гӀотто йиш йолуш ду, ахча дӀаделлехь, ца деллехь. Векал гӀоттийна, цо хьуна тӀе сахьнаш догӀу ахьа, хьан доьзал тӀе сахьнаш догӀу ахьа, цул тӀаьхьа аьтту ма хиллехь, цунна ахча дӀакхачор ду ахь. Я, масалан, хьайн керахь ду ахча, вовшах тоьхна цхьа ахча ду вай, масалан, цхьа бусулбачу нахана, масалан, 300 саг, 300 сагана тӀе сахь, масалан. ТӀаккха и дӀакхочуш дац-кх вай, масалан, Палестине дӀа ца кхочу-кх вай, кӀира деза вайн и дӀакхачийта. ТӀаккха иштта меттехьа векал гӀоттой сагана цигахь цуьнга дӀадолуьйту ахь, цул тӀаьхьа хьайн паргӀат ахча дӀакхачадо ахь. Галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Аллах реза. Аллах реза массарна. Баракаллаху фик. ЙоӀ ша араяьлла йиш йолуш яц боху базар йоьдуш, доьшучу йоьдуш. Гена йоцуш дехьа-сехьа араяьлла йиш йолуш ю йоӀ. Араяьлла йиш йолуш ю, шен духар лара а деш, шега Дала дӀахьулде аьлла дерг дӀа а хьулдеш, шен дегӀ дӀахьулдеш, шен хазалла дӀа а хьулдеш, араяьлла йиш йолуш ю йоӀ. ТӀаккха деша яхар, иза уже хьажа веза, иза мел гена йоьдуш ю, мича доьша йоьдуш ю. ТӀаккха и дешар ша хьарам ду я дац, боьрша нах царний цхьаьний ду я дац, и ду талла дезаш дерг. Вуьшта деша йоьдуш елахь а, масалан, хьуьжаре хуьлийла иза, кхечанхьа хуьлийла иза. Ткъа базар йоьдуш елахь а, цхьа дӀо цхьа гена яха езаш яц, цхьа галдаьлла хӀума дац, яха йиш йолуш ю. Чуьра араяьлла. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Сийлахь волчу АллахӀ Дала диканца, амин ва ийяка, баракаллаху фик, ахи. Европехь даьржина ду и хӀума, хӀун ду техьа Европехь даьржина, вицвелира со. Цхьа хаттар дара сан, ламаз деш еттахь, вицло я кхозлагӀа ракаӀатан хьалагӀотту со, цхьайолу хан цунах елла. Къиза яьлла ю аша нохчийн маттахь яздечунна. И галбевлла нах уза список езара вайн боху. Я ладогӀа мегар долу нехан список ца хаьа суна, галваьлла вац, кхета хала ду боху. Ну, хьайх теша а, хьо теша а теша, хьажал, уьш дукха бу, со цхьаъ бен вац разбираться около. Хьажал, ахи, кхин хала хӀума дац хьуна цигахь. Хьо теша а теша, масалан, ахьа доверять деш, хьайн динна, хьайн эхарта доверять деш саг валахь, цуьнга хеттичарна ваьлла-кх хьо. Хьайна ца хаьа, разбирать дан ца хаьа, масалан. Хьаьнга ладогӀа мега, хьаьнга ладогӀа ца мега. Хьуна цхьа список хӀоттийна, список яц хьуна елла, масалан. Вуьшта бевзаш бу-кх уьш. БидӀат охӀлу бевзаш бу, тилбелларш бевзаш бу, мурджииташ бевзаш бу, такфиристаш бевзаш бу, муххале вай къоман юкъахь дукха а бац, масалан, бац, хьо вай къомерчара ладугӀуш валахь. ТӀаккха хьо Ӏарбо шайхашка ладугӀуш валахь, уьш дукха бац, бевзаш бу уьш. ТӀаккха цундела кхин хала хӀума а дац хьуна цигахь абсолютно. Просто хьайна, масалан, хьайн динах теша а теша, доверять деш волу саге хатта, и всё, там, дӀадаьлла ду-кх иза. ТӀаккха, иншааллахӀ, Дала ларвар ву-кх, баракаллаху фик. Навали Израиль царна дӀахӀоттий вай яра Абу Халид Мединатера Ахьмаду. Иза Бойсар лаьцна дукха дуьйцу-кх, вай ваша бохуш, бакъволу тоба дина хилла вуй бусалба Бойсар, нахана ца хууш. Валлахьи, Джулайбиб, ас иза шозза уже эфирехь дийцина иза, юха-юха кегда, оьшуш ца хета суна, хьайн ладогӀа лаьа. Юха вирзичарна вала ца кхо-диъ де хьалха эфир чохь дийцина ас иза. Аса Фатхьиддинса масайтта, 15 минот, 20 минот суна выделить еш. Нахана цунах гуш хилларг хьуна хууш ду, иза мичахь хилла а, хьенан могӀарехь хилла а, Ахьмада динарг шена гучудаьлла долу тешалла ду. Иза уже цунна жоьпалла ду-кх. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Украина белларш буй, вай нохчий. Церан доьзалш, царна сахь догӀий? Украинехь белла болчу нехан доьзалшний? Валлахь, цун доьзалший Украинехь велларгий цун цхьа взаимосвязанный хӀуманаш дац уьш, муха дийцча. Взаимосвязанный хӀума дац, закат дохуш нах балехь, уьш бусалба нах балехь, закат дохуш нах балехь, дала йиш ю, амма, масалан, цигахь велларг, иза бусалба, то есть бехказло йолуш хилла, ца хилла хьажа веза, масалан, нуьцкъара вигна хилла, ца хилла хьажа веза. Я и сотрудник хилла обычный, цхьа Делан мостагӀа хилла иза, масалан. Цхьа Делан мостагӀа хилла, цун доьзална ца делча гӀоле ду аьлла хета суна иза. Обычно цхьана тӀекъе чохь хуьлу уьш дукхачу хьолахь. Цун доьзал иза. Цундела бусалбачу нахана дала дезаш ма ду закат. Бусалбачу нахана дала дезаш ду, мискачу нахана дала дезаш ду, хьакъ долуш волчу нахана дала дезаш ду. Валлаху аӀлам. Если цхьа нуьцкъара вигна цхьа, масалан, цхьа бехказло йолуш стаг хиллехь, тӀаккха цхьа проблема яц. Ассаламу алейкум, брат, хаттар дара боху. Нагахь санна зуда шен майрачуьнца Ӏаш йоцуш пхи шо хан яьлла, зуламхой хилла, АллахӀ дин букъ тоьхна ву, шен лазарш долуш ву. ТӀаккха зудчо ша йита аьлла, масийттаза хабар дахьийтина боху. Валлахь, ца хаьа, ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Валлахь, и чӀогӀа даьржина ду хьуна, вай цкъа и зуда дӀа а йогӀуьйтий, дац, ийт ца юьтуш, и долар ца йоккхуш, шо а долу, ши шо а долу, пхи шо а долу, инзаре доккха зулам ду-кх и зудчунна деш. Ша юхаяьлла гӀерташ вацахь, я шен цуьнгара цхьа хӀума оьшуш вацахь, иза Ӏад хӀунда ца юьтуш, масалан. Иза паргӀат хӀунда ца йоккхуш, шен ризкъ хӀунда ца лохуш ду цуьнга. Ша главное, ах шо далла, зуда яьллина вахь ву, а зуда долар йоккхуш ца хуьлу. Зуда Ӏаддитина, иштта цхьана дӀа цӀа яханче дӀа йисана хуьлу, иза йиц а лой, короче. Я кхера а йоцуш, я цера а йоцуш, дац. ЛартӀехь хӀума дац, динехь деана хӀума дац, сразу суде а яхана, или эцу метте цхьана, не знаю, баккхийчу нахе а дехкина, ша долар яккхийта еза-кх цо. Цунна долахь Ӏийна ер ю иза, масалан, пхи шо дӀадаьлла, иза, масалан, просто йоцуш хан яьлла зуламхой хилла бохуш, иза хӀун ду ца хаьа суна боху. АллахӀ дин букъ тоьхна ву, шен лазарш долуш ву. То есть цӀийнда хир ву-кх цо, наверное, вуьйцуш, скорее всего. ТӀаккха цунах, иза муха хилча а, даже иза зуламхо ца хилча а, бах вай. Иза Делан мостагӀа ца хилча а, я, масалан, динах букъ тоьхна иза ца хилча а, тахана цӀа а яхийтина, зуда пхи шарахь долахь йолуш муха Ӏийр ю, масалан, бах аса. ЛартӀехь хӀума дац иза. ТӀаккха и зуда хьайн долахь йолушехь, Дала Къуръан чохь хьайн долахь йолушехь, масалан, муха цунах цхьа дӀатесначу санна ма йита аьлла и зуда. Дала Къуръан чохь аьлла ду иза. Кал-муӀаллакъа ма йита иза аьлла. То есть ша мичахь ю ца хууш, ма йита иза, марехь ю я яц. Ма йита иза боху Дала Къуръан чохь. Зуда, масалан. Цундела зуда я долахь хила езаш ю, я долахь хила езаш яц. Ткъа цигахь и шен цӀахь Ӏаш йолуш, цо боккхуш болу ког, цо араялар, чуялар, ша мел дерг а кхунна жоьпалла ма дуй, кхо лело езаш ю иза, кхунна долахь елахь, кхо лело езаш ма ю иза, масалан. Ткъа цундела иза доккха къа ду иза, хӀунда лелош ду иза? ЛартӀехь ма дац и. Нийса Ӏакъидат Ӏамийча хуур дац, хьаьнга ладогӀуш, хьаьнга ладогӀа мега я ца мега. Ӏакъидат хууш хилча, ме хуур ду дайрах, хьаьнга ладогӀа мега я ца мега. Шен дин девзаш хилча, масалан, тӀаккха Ӏелимаш нахе ладугӀуш хилча, ладоьгӀна а хилча, тӀаккха коьрта Ӏамо дезаш долу хӀума Ӏамийна а хилча, хуур ду дайрах, хьаьнга ладогӀа деза. Иза цхьа шеко яц, цундела дин Ӏамо деза. Мел кӀезиг долуш долу хӀуманаш, цхьа очевидно долуш долу хӀуманаш мел кӀезиг а Ӏамо деза динехь долуш долу, валлаху аӀлам. Абу Халид, сейчас нахожусь не дома, бо отец умер, мать не может поехать, тоже болеет, и сам не смогу поехать туда, за них умру могу я попросить, чтобы там Мекке студенты сделали?» боху. Но хьан за них аьлча, мать тоже не сможет поехать. Если она вообще не сможет в дальнейшем поехать, тӀаккха дай ещё, но муха дийча дийна мел ву ца дар гӀоле ду иза. Дийна мел ву ца дар гӀоле ду иза. Векал гӀоттина дай тиша йолуш-м ду иза, но тем не менее, веллачун тӀера дай йиш йолуш ду иза. Веллачун тӀера, масала, хьо цига ваха йиш йолуш вацахьа, аьтту хир бацахьа, хир бу аьлла меттиг бацахьа, масала, розыскехь волуш цхьа кхидерг долуш, тӀаккха цхьаьнгге ала аьлла дайта йиш ю, валлаху аӀлам. ХӀунца дуьйцург ша дерг хаа ма ца хаьа боху. Я цхьа 90% нийса дерг олий, 10% харц дерг олий дийцахьа, хьуна 10% доккха зен ма дай, а ты можешь не понять, что тут правда, а что тут ложь. Да, нийса ду иза. То есть, как бы, цара, ша хӀинца и нах бац, масалан, даже цхьаболу современный мурджиич, цхьаболу мадхалич, уьш, как бы, цхьа определенигахь ахьлу сунна хуьлу уьш. ТӀаккха сифаташкахь ахьлу сунна хуьлу уьш, описанигахь ахьлу сунна хуьлу уьш. То есть, как бы, тавхьид, Дела цхьаъ вар дуьйцучу хенахь, ахьлу сунна определениш хуьлу цара лелош. Но когда на практику переходит, когда ты на землю спускаешься, меттехьа Дела мостагӀчунна тӀегӀитта буьлла уьш, муртадаш муртадаш ца хуьлу, мушрикаш мушрикаш ца хуьлу, тӀаккха юха, масала, Дела мостагӀа ца хуьлу, тӀагӀуташ тӀагӀуташ ца хуьлу, эцу меттехь дӀайолалла церан плавать дан дуй церан, масала, церан Ӏакъидат. Эцу меттехь билгал долу иза. А это они могут и не говорить даже простой нахана. Хьалха они могут эти темы, экам теманаш ю уьш царна дуй, царна выгодно теманаш яц уьш. Цундела они могут не затрагивать эти темы. Цундела хьан ма бахара, и вовзар гӀоле ду. Вовзар гӀоле ду, 10% цара хьуна и мусор внедрить ечул вовзар гӀоле ду, валлаху аӀлам. Ваша бусалба нах хьийзош волу паччахь керстанех куьйга кӀелахь ву и, бусалба нах хьийзабо цо, керстаналш до цо, юха и керист, йо и керист ву динера араваьлла, и ала мегий боху такфирист хуьлий? Ца хуьлу дера такфирист, муха хуьлу иза? Дела мостагӀа, масалан, билггал керстаналш долуш волу саг, масалан, керист ву аьлча, хьо хӀун такфирист хир ву? И такфир, наоборот, дан дезаш ду-кх хьан. Билггал керист волуш волу саг керист ву ала дезаш ма дай вай. Тай би хьуна билггал даьлла хьан ала йиш ю, иза цхьа а проблема яц цу тӀехь. ТӀаккха, масалан, я Ӏелимаш нахана тӀетовжуш ву хьо, масалан, цу тӀехь. Хьан цхьаьнгге цхьанна хьайгара ца дуьйцуш, цхьанна тӀетовжуш ву хьо, цхьа галдаьлла хӀума дац, хьо такфирист ца хуьлу. Такфир хьакъ доцучарна такфир дар ду, хьан такфирист хилар дуй. Хьакъ доцучарна ахь такфир дой, иза, то есть, терза ду и такфир, Ӏибадат ду, вай динехь деана доккха дакъа ду иза. То есть, дан дезачунна дан дезаш ду иза, дан ца дезачунна мегаш дац и дан. Ахь, масалан, ахь дан дезачунна, такфир дан дезачунна ахь ца дой, хьан изза къа ду, то есть изза къа ду ахь, масалан, ахьа сов тӀех такфир динчун санна къа ду иза. То есть дан дезачун дан дезаш ду иза, тӀаккха дан йиш йоцучун дан йиш йолуш дац иза. То есть юкъахь барам бу вай леро безаш. Тахана, например, хьакъ доцуш, Делан Элчано аьлла, хьакъ доцуш шен вешига цо хӀай кафир алахьа, цу шинне цхьанне юхадерза дезаш ду иза аьлла. Цу шиннах цхьанне юхадерза дезаш ду и такфир. Масалан, аса Ӏусманнига я Яхьсаннига хьо кафир ву олу, иза вацахьа, и суна юхадерзар долуш ду иза. Иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, аьлла ду. Амма, масалан, цхьа билггал керист саг ву, и керист сага, керист вац, бусулба ву иза бахар, тоже изза къа ду. То есть иза, масалан, и хьакъ доцуш бусулба саг дин чуьра араваккхар, я керист дин чу валор цхьатерра къа ду. Цхьатерра къа ду иза. Цундела керист керист ву, бусулба бусулба ву хила дезаш ду вай дин дуй. Цунаха цхьаболчу наха, такфир ва, дина дин такфир ва, аз ва важ. Изза такфир санна проблема ю-кх ирджаъ. Цхьатерра проблема ю, ши проблема ю. Такфира, сов тӀех хьакъ доцуш такфир дар ду, а ирджаъ дан дезачун ца дар ду. Ткъа цундела вай юкъаметтиг барам лер, дан дезачун дан дезаш ду иза, дан йиш йоцучун ца до вай иза. Валлаху аӀлам. Зуда юха ян лууш яц боху церан кхе контакт кхечунца маре яха лууш да, цунна майра ву иза, зуламхо ву боху. Алла реза хуьлда. Ассаламу алейкум, хаттар дара сан, меги, да меги цомгушчун марх тӀедиллан дуй? Хаттар дан меги боху, цомгушчун марх тӀедиллан, цомгушчун марх тӀедиллан дац. ТӀаккха мел цомгуш ву хьажийна, масалан, кортан дика воцуш велахь, цунна вообще тӀедиллан дац иза. юха вуьшта цо, масалан, и цомгуш хилла дуьсуш делахь цунна, иза цо тӀехь тӀекхобур ду цо шен марха, валлаху аӀлам. Здесь, если задать вопрос на русском, получаю ответ был. Ну, если ты на русском хочешь ответ, иншаллах, дам тебе на русском тоже, Ануша. Просто у нас эфир на чеченском языке сегодня. Хатта жоп. Так, Халид Фулеевич, ладу мегаш ву. Ву шун борз. И ву шун борз бах. Халид Фулеевич, ладу мегар ду. Халид Фулеевич, чу виллина са сийлахь чӀалла да, паргӀат воккхийла. Цара нормально вег меллаг чу ма вули цара. Яр санна мадхалича дӀайоьду мотт ву дуй. Такфирист ву олий. Чу виллина кхунна Халида. Цамгаш марха тӀедина так. Иза хилира вай Ӏелам стага дуьйцург. Кхечу ца хилча, цуьнга ладогӀа мега боху. Ӏелам стага дуьйцург кхечу ца хилча. И муха хила тӀехь хила? Иза хаттар ду ахь динарг. Например, Рамзан паччахь керист ву ма ала боху дешначара, и вай ца хаьа, и такфир дар ца мега боху цхьацца болу дешначу наха. Делахь иза цунна хӀинца билгал ца даьллехь. Суна ца хаьа, мичахь хьалакхиъна ву. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хьоьга ладогӀа мега боху. Хьайна лаьа ладогӀа, хьайна ца лаьа ма ду. Диабет йолчун марха тӀехь дуй боху. Диабет йолчун марха, диабет йолчун марха, иза шена лаьа тӀекхобу цо, то есть шен кхабалур долуш делахь, жим-жим. Дацахьа, ша и, масалан, цунна дарба хир ду аьлла меттиг бацахьа шен, хӀун олура цунах ала, шен нах бузор бу цо, диабет йолчо шен нах бузор бу, иштта, иншааллах, цунна кхачам хир ду, баракаллаху фик. Так, кху тӀехь вай, иншааллах, дӀаезаш тоьар ду аьлла хета суна. Цхьа сахьт сов хан тӀехъяьлла вай. Алла реза хуьлийла шуна, баракаллаху фикум. Кхана, иншааллах, кхенахь вовшахкхетар ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Алла реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Ӏелам стага дуьйцург кхечу ца хилча, цуьнга ладогӀа мега аьлча, тӀаккха Ӏелам стаг кавычках аьлча, цо кхечу ца хилча, тӀаккха кхетам ца кхета цо ахьа баха.